India on kolme suure maailmareligiooni, hinduismi, budismi, jainismi, tegelikult isegi neli peab-olla, sikhide oma ka veel. Nii et nende sünnimaa. Need mõlemad nimetused, või tähendab need nimetused, on eurooplaste antud ja kasutatavad. Hinduismi kui sellist, noh, ühe religioonina ei ole olemas. On väga palju erinevate rahvaste, erinevaid uskumusi, on mõned ühised mõisted, mõned ühised pühakirja tekstid, mõned vähesed ühised jumalad. Mõned vähesed just nimelt. Sellepärast, et üldiselt õpetuskompleksis, mida eurooplased on hakanud nimetama hinduismiks, arvatakse tõenäoslikult 2 miljonit erinevat jumalust. Tõenäoslikult. Keegi ei ole neid kogu lugu. Nii, budism on täpselt samamoodi. See on ka eurooplaste poolt pandud nimi. Lihtsalt religiooni looja järgi. Jainism ja sikism tulenevad juba spetsiifiliste terminitest, aga mis nende religioonidega seotud, aga see ei ole praegu see teema käsitlus. Aga India religiooni lugu hakkab peale tegelikult ammu enne, kui hakkas midagi hinduismi taolist tekima. Umbes 3000. aasta paiku tekis Induse ja orus Harappa kultuur ehk Induse põlluarjate väga kõrgesti arenenud linnakultuur, mille asukad olid ilmselt dravidid. Dravidide tähtsaimad linnad olid Harappa ja Mohenjo-Daro, mis avastati alles 20. sajandi alguses ja arheoloogid on väga väikese osa neist suutnud välja kaevata. Dravidid elavad tänapäeval hoopis Lõuna-Indias, aga arvatakse, et nad olid just nimelt Harappa kultuuri asukad. See kultuur kestis umbes 1500 aastat, 3000 kuni 1500 enne Kristust. Kuidas ta hävis? Selle kohta on nüüd raske midagi öelda. Me teame väga hästi, et umbes 1500 enne meie enne Kristust tungisid Indiasse loode poolt Indo-Euroopa päritoluga karjakasvatajad, sõjakad rändhõimud, kes nimetasid ennast aarjalasteks. Aarja tähendab muistes vana-india keeles õilis. No see on ikka väga tore enda nimetus, see on nii tüüpiline. Ja seda nii nimetatud veedade usundi perioodi võiks isegi pidada hinduismi varasemaks versiooniks, kus kujunesid välja pühad tekstid ehk veedad ja mis põhiliselt oli ohverdamisreligioon. Kas nüüd aarjalased sõjaliselt hävitasid Induse kultuuri? See on väga vaevalt usutav, sest Induse kultuuri linnade väljakaevamisel ei ole leitud lahinguseene, ei ole leitud tapetud suurnukehasidega mitte midagi niisugust. Sõjajäljed puuduvad. On hoopis teissugused kummalised jäljed tohututest looduskatastroofidest. Võimalikult, et need olid looduskatastroofid. Me täpselt ei tea.
Nii et sõnaga jätame selle praegu nii nagu ta on. Igal juhul varajasel hinduismil on kaks suurt perioodi või kaks põhifaasi. Kõigepealt varajane faas. Varajases faasis tõepoolest oli see paljude jumalatega ohverdamisreligioon, mille taotluseks oli saavutada õnne eelkõige maapealses elus. Teine faas, see on nüüd juba brahmanistlik, preesterkonnaga, preestrite keskne ohverdamisreligioon. Preestrid on brahmanid, brahman, ja selle perioodi nii-öelda religioosne keskne eesmärk oli säilitada maailma korrastatus ohvri toimingutes tekitatava imeväe läbi. Aga jumalate roll iseenesest pidi olema väike. Põhiline oli saavutada vägi. No, sellest perioodist me teame suhteliselt vähe pühade tekstide põhjal. Hinduismi pühad raamatud on tekstid, mida tegelikult tunnistavad kõik hinduismiks nimetatava suure religiooni erinevad koolkonnad, voolud, harud. Veedad. Sõna veeda tähendab teadmine. Sanskriti keeles. Teadmine. Preesterid, brahmanid lõid ja säilitasid suuliselt. Veedade hümnid, niivisi, eriti Rigveda, see kõige esimene veeda. Veedade hümnid on tegelikult võrdlemisi, noh, niisugune. Seal ei ole suurt filosoofiat midagi, kes hakkab otsima. Need on ohvri, palve ja ülistuslaulud jumalatele ja loitsud. Professor Ülo Valk on tõlkinud mitmeid Rigveda tekste. Veedad tekkisid ajavahemikul ligikaudu 1200 kuni 800 enne Kristust. Järgmine pühakirjade kiht olid juba Brahma-raamatud. Brahma-raamatud on veedade seletused, kommentaarid. Aga need on ka preestrite rituaalide käsiraamatud. Need kujunesid natuke hiljem, umbes 1000 kuni 800 enne Kristust. Kolmas tekst, vaat nüüd tekib. Ikka jälle, nii kui ütelda nüüd sõnaga, vaat nüüd tekis India filosoofia, vaat siis lähevad, mõnel inimesel lähevad, no silmad peas põlema. Ai nüüd, no nüüd saame sealt kõike, joogat ja mitte midagi ei saa sealt. Veel ei saa midagi, see tuleb hiile. Ja, nii, Upanishadid on see kolmas teksti kiht. Upanishadid tähendab istudes kuulamist. Istudes kuulamist. Vana India või üldse vanade rahvaste komme. Õpetaja istub puu all ja räägib. Retsiteerib pühasid tekste. Õpilased istuvad ümber ringi jalad ristis maas kuulavad. Ja peavad kõik meelde jätma. Mingisugust üleskirjutamist ei ole. Tänapäeval on niivisi, et õpilane kirjutab nii, et pastaka ots on sõnaga tuli punane. Ja et saaks aga kirja pandud kõik. No muidugi tänapäeval salvestatakse, aga no mõni aeg tagasi oli veel hirmus kirjutama. Nii, aga tol ajal kõik mingid üleskirjutamist olid. Kõik tuli meelde jätta. Nii, aga inimestel oli ka hea ja treenitud mälu, mis on isenesest väga suur väärtus. Upanishadid igal juhul nimetakse ka Vedanta, ehk vedade lõpp. Need on Brahma raamatute kommentaarid ja nüüd ja
usundifilosoofilised teosed. Need tekisid natuke hiljem, Leodo 800 kuni 600 enne Kristust. Ja pärimuste hulka tuleb lugeda ka tekstid, mida nimetatakse India eeposteks. Ramayana ja Mahabharata. Mahabharata on tõenäoliselt maailma kõige pikem eepos. Üle 200 000 pärsirea. On neid inimesi olnud, kellel ka see on peas olnud. Nii. Mahabharata üks oluline koostisosa on Bhagavad Gita, ehk Jumala laul. Jumala laul. See on võib-olla Mahabharatast üks kõige tuntumaid tekste, eriti just tänapäeva Indiast pärit uus religioonide austajate seas. Nende epost tekkimise ajavahemikuks võiks ütelda, no see võttis pikalt aega, tõenäoliselt 400 enne Kristust kuni 400 meie aja järgi. Mis see hinduismis on? Jah, nagu ma ütlesin, väga suur hulk. Tavasid, rituaale, teoloogiaid, jumalusi, voole, filosoofiaid. Ei ole ühte ainust asutajat, ei ole ühte kindlat pühakirja, ei ole ühte kindlat panteoni kõik vastavalt liigendatud, ei ole ühte kindlat usutunnistust. Kui miski on ühine, tõepoolest, jah, tõepoolest, tõepoolest aktsepteeritakse veedade tekste. Eetika kindlasti, lahkus ja sõbralikkus külaliste suhtes, austus perekonna ja eakate vastu, usk veedade ülimuslikusesse, palverännaku mõju ja karma õpetus sellest allpool, usk jumalatesse. Hindud võivad kummardada paljusid jumalaid, kuid nad usuvad samal ajal ka, et kõik jumalad on sisuliselt üks. Sageli valib üks hindu endale nii nimelt Ishtadeva, ehk oma enda jumaluse, kellele ta pühendub. Nii nimetatud klassikaline hinduism tekkis esimese aastatuhande keskel enne Kristust. Brahmanismi, ehk selle varajase hinduismi reformimise tulemusena. Hinduism on väga salliv, ainus nõue, kindel nõue on tunnistada veedade autoriteeti, mitte õigsust, aga autoriteeti. On palju suundi, ei ole keskset organisatsiooni, kirikorganisatsiooni ei ole, dogmasid ei ole, usutunnistust ei ole. Hinduism võib olla riituseline, ta võib olla filosoofiline. Üks hinduist, ehk hinduismi tunnistaja, võib tunnistada korraga mitut voolu. Ja ei ole, ei ole üldse võimatu. India etnilise usund, see on etniline usund, rajajat ei ole. Jumalaid ja muid mütoloogilisi olendeid tõepoolest on miljoneid, tõenäosuslikult. Kõige tähtsamad on Brahma, ehk looja, kes on mütoloogiline, aga keda sisuliselt ei teenita. Need kaks kõige tähtsamad kummardatavad jumalat on Vishnu ja Shiva. Aga on ka veel mõnevõrra müstilisem suund, jumalik loov vägi Shakti. Shakti. Ajakäsitus hinduismis on tsükliline. See tähendab seda, et ajastud tekivad või tekitatakse Brahma poolt, algab Brahma päev,
maailm kestab terveid ajastuid, miljoneid aastaid, siis Brahma väsib ära, teeb korra nipsu, maailm hävib, saabub Brahma öö, mitte midagi ei ole, mitte olemine. Brahma ärkab üles, tegeb uus Brahma päev nii kaua, kuni kestab aeg ja olemine. See kestab lõpmatuseni. Hindu ütleb oma religiooni kohta lihtsalt seadmus. Seadmus on Linnart Mälli sõna. Dharma. Dharma. Seadmus. Tal on palju tähendusi. See on sanskritikeelne sõna. Sanskrit on muistne vana-India õpetlaste keel. Õpetlaste keel. See ei ole mitte mingi rahvakeel olnud. Ei ole olnud rahvaid, kes on sanskritistid. Ei ole, ei ole. See on õpetlaste keel. Ta on need, kes rääkisid enne varemal ajal veedade keelt, paali keelt, vana-India kultuurkeeled. Õpetlased kujundasid välja, kõige tähtsam nendest oli õpetlane nimega Paanini, kujundasid välja õpetlaste keele. See on see, mida me tunneme sanskriti nime. Dharma võib tähendada väga palju asju. Ta võib tähendada ühiskonna korda, kosmilist korda, inimese seisusele ja seisundile vastavaid kohustusi, mis on elujooksul usulised, moraalsed, nii kuidas on. Hinduist usub lõputusse ümbersündide ahelasse. See ümbersünni ahel kannab nime sansaara. Sansaara tähendab tiirlemine. Ümbersündi pärast surma määrab ära karma seadus. Mis tähendab karma? Ei midagi müstilist. Karma tähendab täpses tõlkes tegu. Tegu. Nii kuidas inimene teeb, nii tuleb tagajärg. Teo ja tagajärje seadus. See on loodusseadus. Jumalad kaalluvad sellele. Hea teod toovad kaasa parema sünni, ümbersünni ja vastupidi. Kõige parem sünd on inimesena. Kõige siis tulevad loomana, kõige halvemad on näljase vaimuna või koguni põrguolendina. Head sünnid on näiteks pooljumalana või koguni jumalana. Aga kõik need lõpevad. Ükski neist ei ole igavene. Head ümbersündi võib saavutada jumalusega pühendumisega. Pühendumine sanskriti keeles bhakti. Bhakti võib pühenduda ühele jumalale, paljudele jumalatele. Rituaale võib sooritada, see võib ka aidata kaasa heale ümbersünnile. Vooruslikud teod, väga paljud hea teod. Askees, paastumine, enesenäljutamine, kõik sõnaga, meditatsioon, kõik see võib aidata kaasa heale ümbersünnile. Aga heale ümbersünnile aitab kaasa õppimine. Jällegi. Mis on need suured peasuunad? Võib-olla kolm peasuunda. Vishnuism. Keskmes on maailmaoidja. Allpool vaatame mõningad pilte ka. Maailmaoidja, armastuse jumal, Vishnu. Tal on erinevad kehastused, avataarad. Kõige tähtsamad avataarad on Rama ja Krishna. Krishna on eriti oluline Bhagavad Gitas. Levinud on see vool eriti Põhja-Indias. Üks arvamus on, et uskliku tunnuseks on kolm püstjoont laubal. Aga see on võib-olla kohati eksiarvamus, sest on ka väga palju pooldajaid, kes ei tee mingisugused jooni endale kuhugi. Nii, teine vool on Shivaism. Shivaism on keskmes on jumal neljakäeline tantsu kaudu loomise ja hävitamise jumal Shiva. No muidugi on veel ka teisi jumalusi selles voolus. Ganesha,
Parvati, Kaali, Durga. Ja nii, see on levinud pigem Kesk- ja Lõuna-Indias jälle. Shakti on jällegi eriline printsiip. See on natuke müstiline voor. Shakti on jumalik vägi, mis korrastab maailma, hoiab seda kaose eest. Kaos on tamas. Seal on palju voole ja filosoofiaid. Seal kasutatakse võimsaid riitusi ja loitse mantraid. On kultused selles šaktismis, suure jumalanna kultused, mis lähevad kaugesse mineviku välja. Šakti võib olla ühe jumaluse vägi, aga ta võib ka olla kogu universumit liikuma panev vägi. Ja seda kehastavad jumalannad. See on naisprintsiip. Kõik jumalannad samal ajal võivad olla Mahadevi, ehk suur jumalanna. Suur jumala. No vaatame veel tähtsamad mõisted läbi. Brahman. Brahman tähendab maailma vaimu. Maailma kõiksust. See on inimesest välja pool ja täidab kogu kosmost. Atman on ühe inimese hing. Atman. Ta asub inimkehas ajutiselt. Inimene sureb, siis Atman sünnib ümber. Atman sünnib ümber nii kaua, kuni ta jõuab arusaamiseni, et ta on Brahmaniga üks ja seesama. Siis ta on saavutanud moksha. Moksha, eks see on inimese eesmärk vabaneda sansaarast ja aatmanit ühendada selle maailma vaimuga. Vabanemise saavutamine. Aga sansaara, see, mis oli tiirlemine, see ongi inimese hinge uuesti sündimine uutesse eludesse. Vastavalt karma seadusele. Ja. Kui inimesel on elu õnnetu ja palju igasugusid ädasid ja vaesust ja kõike muud, ja siis leitakse lihtsalt. Eelmises elus käitusin niivõrd pahasti, et vaat nüüd ma sain endale tasu. Peab elama. Vooruslikumalt paremini, küll siis see sõnaga järgmises elus ka paremini läheb. Heade tegude tegemine võimaldab parema sünni. Kuidas moodi saavutada seda? Sansaarast vabanemine, et aatman ühineks brahmaniga. See on, no, kuidas see teoloogia toimib? Siin on mitmeid õpetusi. Vedanta õpetus. Mis tekkis ilmselt 8.–9. sajandil meie aja järgi. Shankara rässel. Selleks on kolm teed. Teadmiste tee tuleb õppida ja uurida Upanishade ja tekste. Siis on tegude tee, käitu õigesti ja täida rituaale. Kolmandaks, armastuse tee, ehk andu jumalatele. See on see pakti tee, see sama pakti. Siis on niisugune vool nagu sankja. Sankja tuum on see, et inimese tõeline vaimne loomus on eksitusse sattunud ja langenud materiaalse lapasuse küüsi. Järelikult tuleb tunnetust arendada. Selleks tuleb väga palju mediteerida ja õppida. Üldiselt sellel positsioonil, sellel voolul on vastav, no, mõnevõrra vähem pooltäid, see on rohkem õpetlaste seas.
rohkem on levinud pigemini see tähendab Vedanta, aga jooga on ka väga tähtis. Jooga õpetus on rajatud 3. Sajandil enne Kristust. Patanjali rajas selle. Jooga filosoofiale tugineb rida meditatsiooni viise. Ja kõige ja need on kõige tähts põhiliselt on 3. Raja jooga, see on teadmiste jooga, õppimise jooga. Mantra jooga, see on loitsude jooga, väga palju maagiat. Ja müstilisem. 3. Hatha jooga, see on asendite jooga. Vaat ja nüüd ongi tegelikult indialased on ise leidnud või üldse õpetlased leiavad, et kõige mõistlikum on kõike 3 teha, mitte ainult ühte nendest. Ja pigemini, Raja jooga on see kõige tähtsam. Õppima peab enne kõike. Aga kui eurooplased joogaga kokku puutusid, siis loomulikult esimene asi saaks ikka hakata keha väänama. Kohe hakata asendeid sõnaga igasuguseid sisse võtma. Niivisi. See on küll väga tore see enda keha väänamine, aga sellega suurt midagi ei õpi. Nii. Ja kui hakata õppimisest nendele rääkima, siis tuleb sada häda. Siis on vaja keelt osata ja siis aru saada, mis see filosoofia on ja kõik muud. Ja siis kaob kohe jooga tegemise tahtmine ära. Aga võt, nii asendid meeldivad väga. No olgu peale sellega. Aga üldiselt joogi on mõõdukas. Ta elab kõlbeliselt ja tema füüsiline ja vaimne pool on tasakaalus. Palju erinevaid voole, mis võivad olla. Võib olla sellised, kus on väga palju jumalaid. Võib olla selliseid, kus on tunnistaks ainult ühte ainsat jumalat. On selliseid panteistlikke, mis tähendab seda. Kõik, mis meid ümbritseb, ongi jumala keha. Kõik on jumal. Kaasa arvatud meie ise. Monistlikud, kus üldse jumala mõiste polegi nii väga tähtsis, mis keskenduvad ainult nii universumit täitvale väele. On isegi sellised, kus ei tunnistata ühtegi jumalat, ateistlikud. Näiteks, ainu jumala vool on see, mis on Brahma. Brahma tunnistab ainsa jumalana, kes aga võib erineval kujul ilmuda. Brahma poole pöördutakse, näed, siin ongi Brahma, Ishvara. Ishvara tähendab sanskriti keeles isand. Ehk meie ütleme issand. Ja selles mõttes. Nii. Ja tema abikaasa, aga vaat näed, ei ole ikka päris ainu jumal. Abikaasa ka on olemas. Nii et abikaasa on tervise, edu ja õnne jumalanna Lakshmi. Siis sõnaga, kui me siin ennist rääkisime tähendab mõningatest jumalatest, siis ütleme ka veel, et jumalus võib avalduda kellena või millena tahes. Jumalad võivad moodustada omamoodi 3 ainsuseid. 3 ainsus on Trimurti. Tri on 3, murti on sõnaga olemused ja Trimurti. 3 jumal, näiteks võib-olla Brahma kui looja, Vishnu kui säilitaja ja Shiva kui hävitaja. Aga võivad olla ka 5 isikut. Vishnu, Shiva, Devi, päikesejumal Surya, Ganesha ehk õnne kõikide takistuste ja ebaõnnestumiste ülestaja. Ganesha on see elevandi peaga jumalus. Väga austatud India rahvaste esias. Samal ajal Vishnu ja Shiva on kõige austatumad. Vishnu on
just nimelt korra kuninga võimu seadmuse Jumal, tema abikaasa on Sarasvati, teadmiste, muusika ja kunstide Jumalus. Siis on, ennist me rääkisime avataaradest, avataarade järglane. Eriti puudutab see Vishnut, Vishnu ümberkehastused. Nimelt on Vishnul kombeks võtta endale erinevaid kujusid, sekkuda inimest ellu, et kurjusega võidelda. Tähtsamad avataarad, nagu ma ennist ütlesin, on Rama ja Krishna. Rama on valitseja ideaal ja dharma taastaja. Eriti põhjendi. Krishna on pigem erootilise armastuse jumalus, keda sageli kujutatakse noormehena, kes mängib flööti, aga kes on väga tähtsal kujul pagavad kiitas. Rama abikaasa Sita on hindu naise eeskuju. Nii, Krishna näed, siin Krishna ongi ja muud kui mängib väga flööti ja Rama ja Sita, et on sellised no, kuninglikud tegelased, nagu juba rohkem. Nii, Shiva. Shiva tähendab heaendeline. Sageli kujutatakse teda mediteerijate kuningan, tantsijan, armastajan. Tema levinum kujutis on lingam. Lingam on meessuguliige, penis, neivisi. Ja on eriline kultusobjekt Shivalinga. Shivalinga on niisugune kujutis, kus lingam asetseb naissuguliikmes ehk jonis. Nii. Ja see on ka eriti Shiva kultusega seotud Lõuna-India templites. Tema pojad on väga tähtis jumalus Ganesha, elevandi peaga õnne ja kordamineku jumal. Aga on ka sõjajumal Skanda, kes tantsib elu ja surma, erootika, askeesi, loomise ja hävingu tantsu. Tema abikaasa on Parvati, viljakuse, armastuse, abielu ja laste jumalus. No näete, Ganesha on see elevandi peakasi. Jah. Ja siin on Skanda teine nimi on ka Murugan. Siin on ilus kolmik, Ganesha, Shiva ja Parvati. On ka, ja kui me ennist rääkisime suurest jumalannast, Mahadeevist, mis on eriti Shakti voolus väga tähtis, siis on see Mahadeevi siin niivisi kujutub. India ise. Nii, ega indialane, ka mitte hindi keeles, ei ütle India. See on Euroopas nimetus. Bharata on India. See on oma nimetus, oma maakohtan, Bharata. Ja India ise on ka jumalanna. Bharata matri, ehk taevalik ema. Taevalik ema. Bharata, jällegi taevaalune siin. Nii nagu hiinlased ütlevad oma riigi kohta, Jungo, taevaalune. No vaat, indialased ütlevad ka, Bharata, vaat see on ka niivisi. Taevalik maa ja Bharata maatrit kummardatakse ka pühades paikades. Mitmesugused mõisted. On siin, aha, kõik me oleme kuulnud sõna guru. Guru tähendab sanskriti keeles raske. Miks? Eks ta ole hästi söönud preesteri ja istub palju. No muidugi on ta raske.
kaalub palju. Aga guru tähendab vaimne õpetaja. Edasi. Kõik, mis templis või kodus Jumala kuju ees toimub, puhastus ja ohvriteenistused, see on puja, puja. Edasi, tirtha. Tirtha on püha paik, kuhu sooritatakse palverännakuid. Tähtsad mõisted. Aga on ka mitmesugused pidustused. Pidustused, näiteks väga tähtis pidustus on juulis või augustis peetud Krishna sünnipäev või siis jällegi augustis või septembris peetud õnne Jumala takistuste kõrvaldaja Ganesha auks peetud pidustused või siis jällegi septembris oktoobris pidustus, mis on pühendatud Jumal Rama poolt deemonite kuninga üle saavutatud võidule. Siis on oktoobris, novembris on suur tulefestival, jaanuaris, veebruaris on Shivale pühendatud pidustused, veebruaris, märtsis kevadpüha ja Põhja-Indias peetakse iga kolme aasta tagant suurt palverendurite pidu, Kumbha Melat. Nii. Nüüd võiks veel rääkida ka mingil määral ühiskonna ja inimese elust mõned olulised sõnad. Kuidas on siis kultusega üldse? Väga mitmekülgne Jumala teenistus. Seda võib teha kodus, looduses, templis. Templid on väga kaunid, väga ilus arhitektuuriga. Templis toimetavad brahmanid, kus on siis ohverdamised, protsessioonid, palverännakud, eriti Gangese ääres pühase linna Varanasi. Ja see muidu mulle India meeldis, aga Varanasis jäin ma kõhutõppe. Ja mina sinna linna jah, paraku ei taha enam tagasi minna hästi. Et no kartus tekpi. Aga see on väga püha linn ja seal toimub ju Gangese jõe ääres ju surnute põletamine tuleriitadel ja tuhk visatakse Gangesesse. Ja see ei pidavat ka suplejale midagi tegema. No mina ei käinud suplemas, mina hingasin ainult suitsu sisse, aga ikka oli hirmus. No ei kannata. Ja. Nii, väga tähtsal kohal on mitmesugused perekondlikud pidustused, rahvapeod, taimetoitlus, väga tähtis, loomade austamine eriti. Lehm on eluandev ema. Lehm on eluandev ema. Kui ka lehm suvatseb tänava peale pikali heita, siis jäävad kõik, liiklus jääb seisma. Küll aga nii uuemal ajal siiski politseinikud tulevad ja tõstavad selle magava lehma pidulikult, nagu öeldakse täna väärdet, et ikkagi liiklus läbi pääseks. Üldse politseinikel on seal väga oluline roll, sellepärast, et väga tihedasti on tekkinud või tähendab tekkimas mitmesugused liiklusummikud. Nad ise naudivad neid. Küll nad sõimavad siis üksteist ja karjuvad seal ja kõik on väga tore. Aga politseinikud on õppinud ka seda niivisi. Niivisi politseinikud ilmuvad siis varsti bambuskeppiga ja ikka natuke, ma usun, et ikkagi bambuskeppiga seltskond laiali peks. Siis läheb ikka liiklus käima küll. Ega see väga ilus võib-olla pole, aga nad ise naudivad neid liiklusummikuid seal. Ei tea küll mitte. Nii. Inimese elu koosneb neljast etapist. Väga noores eas õppimise aeg. Seda nimetatakse, tähendab, ütleme, neli elu sihti on need neli etappi. Õppimisaeg, artha,
Artta tähendab kasu, edu, jõukus. See on õpid kõigepealt töösõnaga. See on õppimise aeg igati. Töötamine, õppimine, valdamine, ka valitsemine kuulub arta juurde, kui seda tehakse ilma viha, iha ja ahnuseta. Dharmaga peab olema kooskõlas, seadmusega. Seadmused määratleti juba esimesel aastatuhandel enne Kristust ja need on kirjas manupärimuses. Manupärimus on eesti keeles ilmunud aastal 2018. Martti Kalda tõlkes, väga hästi kommenteeritud. Ja mina soovitan küll manupärimust lugeda, sest seal on kõik need ühiskonnas käitumisreeglid, mis on Indias viimase 3000 aasta jooksul olnud. Kohati on need väga ranged, väga hirmus lugeda isegi. Nii nagu professor Ülo Valk ütles, et mõnikord loed, et kole küll, aga nii see kõike tuleb. Seadused, karistused, õigussüsteem, ühiskondlik käitumine, kõik see, mille kohta võib olla, no hiinlane ütleb lii. Ja just nii nagu meil rääkis. No olgu peale. Nii, edasi. Siis tuleb, teine on kodu ja pere loomise aeg. Siis see on maja peremehe elu, ja nii öelda. Siis tuleb, kui lapsed on nüüd suureks kasvanud, siis tähendab kõrgemas soost indialane läks metsa mediteerima, erakuna elama mõnda aega. Ja kõige lõpuks läks ta, siis tuli neljas periood, kerjava askeedina mööda Indiat rändama. No seda neljandat perioodi tänapäeval enam suurt ei ole, kuigi mine tea, võib-olla siiski kõige kõrgema seisus brahmanite seas äkki isegi on. Eniivisi. Ja noh, ja neid noh, erakuna metsa minejaid, no mina ei tea, nii varsti on metsad ka maa põletatud, et kus sa sina lähed. Ja. Nii et sõnaga, see on just kõrgemate seisuste, kohe tuleb seisustest ka alpool natukene juttu. Igal juhul see on neli elusihti, et siis artha, see on kasu õppimisest, edu ja jõukus saavutamine. Teine on kõik see, mis on kama. Kama tähendab iha, nauding. Kõik nauditavad tegevused. Seks, mängimine, kunst, kirjandus ja kõik nii edasi. Kolmas suur mõiste on dharma. Ja me küll ütlesime, dharma on seadmus, aga see on ka voorus ja eetika. Nii et inimese enda seisuse omaste personaalsete isiklike kohustuste täitmine. Nii et see on kohustus ka. Teisel pool üldkehtiva moraali järgmine. Ja viimaks moksa. Moksa on vaimne vabanemine. Aga moksa tähendab ka orgasmi muuses. Tal on mitu tähendust. Ehk ülim püüdlus sansaarast vabanemiseks läbi maailmast eraldumise ja meditatsiooni. Väga niisugune teema, mida on teine kord eurooplaste poolt valesti mõistetud, on jut, mis käib no kastidest. Sõna kast tuleb portugali keelest. Kasta. Kasta, klann, hõim, seisus ka veel. Miks Portugali? Aga asi on selles. 15. sajandi keskel esimesed eurooplased, kes oma laevadega jõudsid Lääne-India rannikule linnadesse, olid Portugali meresõitjad.
ja siis vaatasid, kuidas moodi indialane elab ja ütles, aha, neil on vaat sellised kastid seal, sellised klannid. Muidugi nad ei tõlgendanud seda päris õigesti, aga mis on kast? Kast on elukutsevel põhinev suletud ühiskonnakiht. Sünnipärane. Ta on umbes nagu ametühing, aga ta on sünnipärane. Ja. Kui ametühing on, et sa hakkad mingis ametisse, siis see on sünnitakse. Kaste on tuhandeid ja nad jagunevad nelja seisuse vahel. Neli seisust. Mis need seisused on? Seisus ehk varna. Miks nimetatakse varna? Varna tähendab värv. Mis värv? Haa. Mõni võib tänapäeval mõtelda, et oi kui rassistlik. Nimelt kolm kõrgemat seisust. Aarjalased. Need, kes saabusid kunagi Indiasse ja lõid sellise India nii nagu meie tunneme seda, no hinduistliku nii-öelda algselt. Nad olid naha värvilt heledamad. Nii. Ei maksa mind hakata rassismisõist. Ja just nimelt. Ka mitte indialasi. See on ajalooliselt olnud. Neljas seisus tekkis alistatud põlisrahvaste baasil. Need olid tumedama nahaga. Selle pärast ongi varna seisused. Mis need varnad on? Brahmanid ehk vaimulikud preesterid õpetlased. Kšatrijad ehk valitsejad, sõdurid, poliitikud ja kasv. Kolmandal, vaisja. Vanasti põlluarijad, käsitöölised, kaupmehed, pankurid. Meie ütleksime täna spetsialistid. Spetsialistid, jah, just nimelt. Vaisja. Ja neljas, šudra, ehk teenrid ja sulased. Teenrid ja sulased. Nii et kolm kõrgemat seisust pärinevad juba aaria ajastust. Ja viimane šudra oleks siis nagu need nii kohalik india rahvas, keda alistati. Kasti süsteem, aga nagu ma ütlesin, igas selles seisuses on tuhandeid kaste, mis on elukutsepõhised. Vaat see ongi seisuste ja kastide küsimus. Samal ajal on see vääriti mõistmine Euroopas või üldse lääne kultuuris mõistud. Ei, mis asi? Indias on ja neli kasti ja ei ole. Neli seisust ja tuhandeid kaste. See on see asi, millest, mida peab ühe sõnaga kogu aeg silmas pidama. Igal seisusel on oma dharma, omad kohustused ja seal. Igal kastil on ka oma dharma. See tuleb kõike, kus juures. Võltsida on väga raske. Kastisüsteem, noh nimetada see nii, kastisüsteem kaotati Indias seoses India ise seisvumisega 1947-48 aastal. Ametlikult kaste ei eksisteeri, seisuses ei eksisteeri. Ometi on tunda käitumise järgi, kuhu keegi on kunagi kuulunud või kuhu ta tegelikult kuulub. Sest igal ühel lapsepõlvest peale hakkab perekonna ja suhtlemise käigus kogu see, noh, kastisüsteemi käitumise, kogu see dharma või sealt kujuneb sisse. Sa ei saa sellest lahti. Ei saa lahti. Ongi nii. Võltsida on väga raske. Väga raske. See ei ole mitte niivisi, et lähed kuhugi võõrale maale, õpid võõra keele ja käitumise selgeks ja niivisi. Aktsent võib ikka jääda. Või
nii nagu on see nõukogude aegne anekdoot. Tegelikult see kehtib tänapäeval ka nimelt. Nimelt Vene spioon võetakse alati sellega vahele, et sõnaga. Nii. Ta jätab lusika teeklaasi sisse ja täiesti alateadlikult. Just nimelt. Nii. Või üldse. Ja. Nii. Nii et ühesõnaga, teatud spetsiifilised asjad on, millega tuntakse ära. Ja täpselt samamoodi on selle seisuste ja kasti süsteemi. On ka selliseid elukutseid, selliseid kaste, mis on väljapool seisusi. Kõige mustemad, põlatumad tööd, nii et puutumatud, nii roojased. Samal ajal puutumatute sekka kuulujad on ise õnnelikud olnud, et jah, eks me eelmises elus ikkagi väga, väga pahad olime ja sellepärast me siia sündisime. Nüüd me peame vähemalt kombekalt elama, küll me siis järgmises elus paremini sünni. Nii nad ise on põhjendanud. Ja meil võib seda raske mõista olla, aga nii ta paraku on. Ja siis veel. Üks printsiip, mis India religioonides tähtis on, on ahimsa. Peaks hääldama ahimsa. Ahimsa. See on vägivallatus. Vägivallatus. Kõige rohkem tuntakse vägivallatust muidugi Mahatma Gandhi järgi. Mohandas Karamchand Gandhi, ehk siis India iseseisvuse isa. Ja ütleksime. Vägivallatu vastupanu juht 20. Sajandi esimesel poolel. Ja selle peale tuleb nüüd meelde, et kahe maailma sõja vahelises eestikeelses ajakirjanduses niivisi ironiseeriti Mahatma Gandhi näljastreikide üle. Ja tolleaegses ajakirjanduses nimetati teda ka Mahamatamata Gandhi. Ja. Aga tegelikult Mahatma Gandhi ja indialased, ütlevad tema kohd, suur hing. Mahatma tähendabki seda. Maha on suur, aatman, hing. Suur hing.